Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang oc. Ih hnoi yie aengx zorqv nzung daaih bun mienh muoz-doic mbuo ziex dauh caux jienv yie mangc caux jienv yie muangx. Ih zanc mv diuh nzung naaiv mienh muoz-doic wuov dorc Zeux Meiv Liouh oc, dorc Zeux Meiv Liouh yiem Yunh Naamh Saengv Horqc Kouv Nquenc ninh mbuo baaux daaih oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem Yunh Naamh Horqc Kouv Nquenc naaic, ninh mbuo gorngv waac haaix liuz, ninh mbuo aengx baaux nzung haaix naaic, leih mbuo naaiv Taiv-Guoqv mienh mv go oc. Mbuo naaiv Taiv-Guoqv mienh mv baac muangx duqv hiuv nyei. Ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo baaux nzung naaic, mbuo mv baac muangx duqv hiuv nyei. Liuz nor, ninh mbuo nyei zorng-zuqv oc, ninh mbuo nyei zorng-zuqv nor aengx ganh nyungc deix, mv hnangv mbuo nyei oc, mv hnangv mbuo nyei. Ih zanc norm video naaiv nor, yie se dorh jienv mienh muoz-doic mbuo mingh mangc wuov Yunh Naamh Saengv Horqc Kouv Nquenc nyei mienh muoz-doic mbuo baaux nzung, liuz aengx mienh muoz-doic mbuo nyei zorng-zuqv hnangv haaix nor oc. Daaih gan jienv mingh mangc gaax oc. Iu-Mienh muoz-doic domh nzoih longx, yie se wuov Yunh Naamh Horqc Kouv nyei oc. Yie naaiv baaux diuh wuov Yuangx Houc wuov Gorngv Waac Nquenc Bienh Hungh Zipv nyei nzung. Bienh gauh mbaeqc koiv tin naaic, zeiv liepc daaih yaac oix fuqv haih zeiv mueiz zeiv nyanc leiz maanc nor, zeiv duqv mbaeqc yiuh nyanc naaic ziepc nyeic fingx oix, ziepc nyeic fingx Iu-Mienh juangc yiem nor. Fongc horc mbaeqc gorngv waac Bienh Hungh zipv oix, mbuo tong tin-ndiev zuangx Iu-Cien nor, duqv wuic mbaeqc buonv guoqv Iu-Cien zuangx oix, youc buangh nyieqc guoqv win bung leiz cien nor. Gorqv bung aac, yiuc ei yaac fiou duqv kuv oix, zorngv qiex yiem yiem aengx hinc naaiv njang nor. Laengz zingh aac, gorngv waac maaih fiem ei oix, yuoqc nzoih gorqv guoqv zuangx Iu-Cien lorqc. Yuoqc nzoih tin-ndiev Iu-Cien ceix oix, nzoih daaih fangx uix taan nyinh leiz wuonh lorqc. Faam-bung aac, fai lauh aac, duqv faam uix oix, duqv uix faam buangh laanh jin laanh lorqc. Maaih yunh aac, zingh duqv aac, nzoih faam uix oix, Iu-Mienh zingh ei maanc ninh leiz dangh lorqc. Dorh ziex gorngv waac Iu-Cien zuangx oix, laauv lueic guei nquenc yietc zuangx cien lorqc. Caux fiem aac, caux mbenc aac, fai fiem ei oix, tin ndie zuangx yiu leiz cien lorh. Fangx wuic zuangx cien naaiv fiem nquyen haiz oix daaih daamh nqoi singx wuic zuangx o cien lorh. Nyienx loz-mbaeqc cangx gaax singx maaic kuv oix kaux mongc zuangx cien i siuv o haic lorh. Cangx gaax binc zeiv yaac gorx yiem nyouv oix zoix lorz yunh naamh korv kouv o leiz nyienx lorh. 谢谢大家。 Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv nzung mbuo se muangx dorngx nzengc yaac oc. Liuz nor nzung yie se maaih wuov zorqv nzaangc daaih gapv jienv orqc, zorqv nzaangc daaih gapv jienv maaih buo nyungc nzaangc, maaih Iu-Mienh siang-nzaangc, aengx maaih Zong-Guoqv nzaangc, aengx maaih Taiv-Guoqv nzaangc oc. Liuz nor gorngv hnangv maaih haaix norm dorngx orqc, maaih haaix norm dorngx dorngc, mv gorngv gorngv wuov Iu-Mienh siang-nzaangc, Zong-Guoqv nzaangc, Taiv-Guoqv nzaangc, gorngv hnangv haaix ndau haaix norm dorngx dorngc nor, tov mienh muoz-doic mbuo bieqc daaih tengx yie goiv bun ninh zuqc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo bieqc wuov ช่องแสดงความคิดเห็น wuov orqc, ช่องแสดงความคิดเห็น wuov mingh tengx yie fiev goiv bun ninh zuqc mingh oc. Liuz nor yie se laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv oc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv yie se zoux dorngx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo daaih caux jienv yie mangc, caux jienv yie muangx. Laengz zingh camv oc.